yang sedang dalam kekuasaan. Karena uroe nyoe nyang peureulée neukalon bak media Teungku Kembar Sop, nyang ka dijok uroe nyoe keupada bansa teuh lé peumeurintahan nyang sedang berkuasa nyoe hanya pisang keupok. Pisang keupok nyang ka ijok keu bansa berarti ngon arang. Meunyoe laén hana Teungku Kembar Sop. Oh na nilai. Allahu Akbar. Ata lôn hana, droeneuh peugah ju ata droeneuh nyang akan na putra neupeugét. Nyan supaya ngat sinkron. Ka, Kembar Sop, oke, ka beres, ha. Nah, kan cuma geusinggah bacut saja, hana masalah, ha. Oke, kan? Jadi meunoe, meunyoe Bang Kembar Sop nyoe lebih kepada berarti peucarông aneuk bansa lé, peuikula pendidikan dan peustabil ekonomi, peukong lé di dalam, baru berbicara tentang merdeka atau peugah perencanaan tentang merdeka. Nyan meunan beutôi nyan. Jadi, meunurot ureueng lalai bunoe, jadi lôn leubeh setuju kepada ureueng lalai. Kerja sama aju dengan negara lain bagi hasil. Jadi, ka kontrak aju. Walaupun meuteujih agak treb, hai meusti lagée ayah peudeueng peugah bunoe, na watée leubeh kureueng 10 thon. Man nyoe damé ka 20 thon leubeh ka. Hana peue-peue silom. Nyan meunan ka. Jadi, Pak Pres ju. Ya, Haji Pak Pres ju. Pak Pres, ha? Bèk treb that keu Pres nyan, ha? Silakan, Pak Pres. Oke. Nyan cocok ya Teungku Lito, pakat. Pak Pres. Geutanyoe meunoe jih. Nyoe ingin keuneuk peugöt Aceh nyoe beujeuet saboh neugara nyang meudaulat, atau seb lagée-lagée nyoe, bahwa geutanyoe tameugantung ngon Indonesia lagée peue nyang ka na lam mé beusingki. Nyan pilehan jih teukon dua boh. Meunyoe peureulée Aceh nyoe beumeurdeka lom, beulagée-lagée lam seujarah nyan, teuntée geutanyoe harôh taikot konsep resolusi PBB, bahwa di sinan phon nyoe wajéb jih, nyoe syarat jih. Bèk lé tapeugah Aceh nyoe saboh neugara, nyoe tapeugah ilée Aceh saboh provinsi ingin menjadi saboh neugara. Enteuk baru watée troh bak peungadilan baru tabuka, watée ka sidang, tabuka seujarah-seujarah nyang meudukong kuat geutanyoe ingin tapisah droe pada Indonesia. Nyan ka beda lom. Nyang phon ilée nyang peureulée tapersiapkan, bèk awai tapeugöt peungadilan lé, sapeue tanyoe geuboh peungadilan hana peue, soe ureueng peugöt hana meusoe kan. Jadi di sinoe dalam aturan jih peureulée persiapan kemerdekaan yang biasa disebut oleh dunia di pengasingan. Pakon tapeugöt di pengasingan? Karena meunyoe tapeugöt lam nanggroe, ipoh dipunyi-punyi lé Indonesia. Dipunyi-punyi hana soe grup. Ya kan? Meunyoe tapeugöt di dalam nanggroe. Nyan bukti jih geutanyoe kon neugara, nyoe provinsi. Tapi peureulée tapeugöt di pengasingan atau lam glé. Lagée wali peugöt. Wali geupeugöt neugara lam glé, di lam Gunong Halimon geupeugöt. Hana geupeugöt ikeue Meuseujid Raya. Dipunyi-punyi lagée hana geudhôt plueng tu. Maka nyoe phon nyang harôh tacok sikap ilée. Berarti beuna pemerintahan persiapan kemerdekaan nyang jeuet tapeugöt di pengasingan. Nyoe éh noe mantong geutanyoe pat ata nyan. Kiban cara keuneuk peugah merdeka? Kiban cara keuneuk peugah peungadilan, peungadilan nyoe, peungadilan jih? Kiban cara keuneuk peugah seujarah nyoe, seujarah jih? Éh nyan mantong gohlom na uroe nyoe. Nyan mantong gohlom ék tamita solusi jih. Nyan éh nan tok gohlom na. Nyan ka saboh syarat ilée. Nyang keudua, syarat nyang keudua adalah beuna keukuatan rakyat nyang memang na menunjukkan bak donya heuet merdeka. Berarti na gerakan lagée sira peugöt, people power geukheun, protes nyoe, protes jih. Nyan beuna nyan. Nyan dua boh pat ata nyan. Kiban cara keuneuk jak bak peungadilan keudeh bak peungadilan Den Haag. Nyan mantong gohlom na. Ka dua boh lom gohlom na. Nyang keulhèe, geutanyoe beuna tokoh diplomat nyang sekaliber dunia. Kaliber dunia yang mampu meyakinkan negara-negara bahwa geutanyoe ingin merdeka. Soe nyan? Aji tunyok, man lhèe boh hana. Nyang na kon heuet bubira sapo. Heuet merdeka bubira sapo. Ya kan? Nyoe nyang harôh taselesaikan ilée. Lhèe boh peukara nyoe harôh taselesaikan. Maka, na pun pemerintahan di pengasingan beujelas konsep jih. Peue konsep jih nyang ka tawarkan keu internasional? Peue nyoe berdasarkan negara republik atau berdasarkan negara kesultanan? Nyang jiteupeue oleh dunia bahwa Aceh nyoe memang sejarah jih berdasarkan kesultanan. Peugah aju dalam manifesto bahwa droe ingin tapeugöt negara kesultanan, karena memang dasar negara droe nyoe. Jadi nyoe hai Teungku meutuah, nyoe meuseujih uroe nyoe kupeugah lôn Presiden Aceh keu lhèe. Semoga beuna saboh pemimpin nyang na sebagai persiapan mereka. Hana soe tem-tem. Hana soe tem. Meusidroe hai tem pemain. Ya kan? Tapi ditem hana ditem, kali nyoe payah kupeugöt nyan. Karena rab masa Wali pun hana mandum ureueng item. Sikureueng droe sagai nyang tem. Nyan kalau ulang-ulang, sikureueng droe nyang tem. Nyang laén meusidroe hai tem. Nyan lôn peugah bak ureueng droe. Baru treb-treb, karena Wali geupeugöt program meulawan lawan dalam nanggroe, maka lheueh sipak-sipak ureueng bak jaga malam, baru ramé ureueng. Watèe jak seutôt Wali, jak seutôt sikureueng droe nyan. Iteumé limong droe syahid, peuet droe mampu meloloskan diri. Nyoe realita nyang teujadi uroe nyoe. Peuet droe lé troh udeh ulang gob, peucah lom dua droe. Dokto Seni peucah ngon Dokto Jenny. Berarti tinggai dua sagai, Dokto Jenny ngon Wali. Ureueng lam nanggroe dimuprang meukasoh lé, tapi di luwa nanggroe hana sokongan sama sekali. Nyoe harôh takaji ulang, meuulang-ulang takaji. Nyoe adalah persoalan nyang paleng rayeuk lam perjuangan bansa Aceh. Meutamah jinoe persoalan leubeh raya lom lé awai. Meunyoe awai takheun ka na Wali sidroe. Inoe sidroe dalé. Sidroe dalé inoe. Tapi nyang na adalah mandum ureueng heuet-heuet meurdehka nyoe peugah konsep droe maséng-maséng. Peugah konsep droe maséng-maséng. Nyoe dinoe nyang teujadi nyoe. Nyoe gohlom mampu taselesaikan persoalan Aceh. Peumimpin sambong perjuangan Wali mantong hana. Nyan peumimpin. Kiban cara keuneuk peutamong beutôh bak kantô PBB? Kiban? Beda lagèe Papua kan. Imuprang na, keukuatan rakyat na, diplomat tangguh na, awaknyan ka itamong di dalam, peue kheun, na, dalam parlemen-parlemen negara, lagèe Inggris ka itamong, Australia ka itamong, malah inoe ka itamong, lam Belanda ka itamong. Nyan ka rayeuk harapan. Jadi, meunyoe hana ingin lagèe nyan, lagèe Teungku Keumbang peugah, ya peukuat MoU Helsinki mantong. Meunyoe memang ka lagèe nyan, bèk peugah-peugah lé meurdehka. Peugah aju, beuna keuadilan, beuna keumakmuran, peugah. Hana ék bak meuzakim manat, gantoe laén. Nyan bèk lé ya peugah-peugah meurdehka. Tapi meunyoe peugah meurdehka, nyan konsep nyang lôn peugah nyan syarat wajéb huköm jih. Hana istilah hana nyan. Lanjut. Ya, idin lôn tanggapi bacut lah. Luar biasa, karena presiden keu lhèe, nyang salah saboh cara jih boh presiden. Geutanyoe Wali Kaleue, pemimpin mengatasnamakan Wali. Presiden nyoe kana baru. Awai gubernur militer dan Tanah Karo ka lheueh cit. Lôn rasa The S gohlom na. The S nyoe, The S dan konstitusi sultanat Aceh Darussalam. Payah na cit di luwa nanggroe, di negara pengasingan. Untuk lagèe bunoe dengan segala cara, bahwa nikahnya Aceh dengan Indonesia itu tidak sah secara hukum. Jadi akan dituntut kembali, walaupun nyan baru-baru nyoe diakui lé Belanda, Aceh nyoe negara merdeka, Indonesia nyoe negara merdeka, tetapi hadir The S bunoe, akan dituntut kembali ata nyan. Dan han mungkin cit The S nyan berada di dalam wilayah hukum NKRI kan. Karena akan terjadi pembantaian ataupun kejadian lagèe revolusi sosial yang membasmi The S, The S nyang na di Sumatera awai kan. Ha, nyan salah saboh cara cit Pak Presiden. Dan nyan saboh teuk lagèe Bang Kembar bunoe nyoe menarik cit, Aceh nyoe kiban cara beulagèe Taiwan. Ha, diperkuat secara ekonomi lé, diperkuat secara politik lé, nyan baru digeubite kepada dunia kamoe mampu untuk berdiri sendiri daripada Cina. Meunan nilai seulapeh, terima kasih. Ya, luar biasa. Jadi, ureueng laén hana. Jadi, Pak Pres, droeneuh kan keu droen sebagai presiden, oke, bagi lôn oke-oke mantong. Jadi, konsep nyang droeneuh bangun, meunyoe beureukan kan hana tateupeue putra konsep nyang beutôi keu peue, kesultanan atau republik, hana tateupeue. Meunyoe konsep nyang droeneuh ba putra? Kesultanan, karena nyan na nyang geupeugah na prang 1873, watée tatampilkan bak sidang Den Haag tu kan, sejarah. Nyang iteupeue di dunia bahwa negara kesultanan jameun, watée ka merdeka sih, ka robah-robah jih. Negara komunis jih tapeugah watée ka na merdeka. Peue meudaleh man? Berarti merdeka ilée. Ya, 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 beres ya. Jadi, oke, lanjut, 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 lanjut. Untuk menarik hati dan mendapat dukungan dari masyarakat Aceh, lôn rasa beujeulaih ju kiban seubeuna jih bentuk negara nyoe ukeue. Peue negara komunis, peue negara sosialis, peue negara demokrasi, kan? Perjuangan sultan ilée. Ya, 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 Pak. Nyoe. Lah Indonesia nyan tapeugah komunis laju. Ya. Ya, beutôi, Pak Presiden. Hana bertentangan nyoe, Pak Presiden, kan? Jadi, nyoe cuman membangun kesadaran dan wawasan. Merdeka lom pat, ka tatu negara lé lom peue. Merdeka droe lé. Iya, meunyoe nyang lôn sampaikan bunoe memang murni successor state, Pak Presiden, kan? Nyan bendera hana meuubah, konstitusi hana meuubah, dan Aceh mantong meusangkot deungon Belanda walaupun ka dicaplok lé Indonesia. Walaupun nyan optimis, seluruh masyarakat Aceh nyan harus tacoba, talanjutkan nyang peue nyang ka lheueh geupeulaku lé Wali. Jadi meunoe Teungku orang laén, nyoe deungoe keulayi lé. Karena awaknyoe sabe meuikat di bunoe kon nyang tarék mandat, tarék maklumat prang meukeutam barang merdeka tanyoe. Wali pun han geuguli-guli untuk ikeue kartu Belanda nyang tiep uroe Tuhan 29 thon. 29 thon hana geuguli-guli, tiep uroe jak diguli-guli lakée tarék mandat. Meunyoe nyan syarat untuk cok merdeka. Keupeue jak muprang ureueng? Meunyoe nyan tok syarat. Jak ramé-ramé teuh keudeh Belanda, ikeue kartu Belanda taguli tiep uroe Tuhan. Hai ka tarék mandat kamoe keuneuk merdeka, tarék mandat kamoe merdeka. Kon jeuet nyan. Jadi, tapikirlah nyang rasional. Nyan mandat, maklumat prang nyan deungon sendiri terjadi penguasaan oleh Jepang, gugur data maklumat prang nyan. Deungon uroe nyoe terjadi lom perjuangan bahwa perjuangan Aceh Merdeka gugur lom deungon na M Lurus Tingki. Hana payah tarék-tarék jih mandat prang atas di RI peugöt nyan, atas di Megawati peugöt nyan. Ka gugur deungon sendiri. Karena deungon perjanjian baru. Uroe nyoe meunan cit, ketika kita mampu tayakinkan dunia, nyan MoU payah tiek lam krueng ketika ka na perjanjian laén. Meunyoe hana perjanjian laén, tetap berlaku MoU. Meunyoe baroe tapeugah tajok Aceh hana berdasarkan surat, uroe nyoe ka na surat ngon MoU Helsinki. Ka na hitam putéh. Beukureueng surat nyoe disaksikan oleh dunia Eropa. Nanggroe teumpat jajah tu disaksi awaknyan lom. Kiban hana surat nyan? Ka na surat inoe. Ka krong nyang ikheun di Indonesia. Wah, ngai that awak ka Aceh ka peugah baroe na surat. Inoe ka peugöt surat keudroe. Nyoe peue lom nyang keuneuk peugöt lom ka? Huh? Jadi, maka jih beuna lhée boh keukuatan ketika ingin tapeugöt lom peujuangan. Nyoe ka barô lom jih. Ha, yak lakée sokongan internasional, lhée boh nanggroe, beuék tapeuyakin nanggroe nyang na hak veto. Nyan lhée boh beuék tapeuyakin, baru dibonceng oleh nanggroe lhée boh nyan dalam sidang PBB. Baru ketika awaknyan ka ibela tu, baru idukung sejarah-sejarah nyang tapeugah nyan. Idukung. Nyoe inoe persoalan nyang jak keunan sawoe. Ha, ka jeuet Teungku Ayah. Lanjut ju. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi. Tanyoe sang na kudeungoe lhée boh nanggroe. Nanggroe peue, Pak Presiden? Nanggroe ateueh langét saboh, nanggroe bumoe saboh. Karena tinggai saboh teuk. Nanggroe kayangan. Kai hukum dak mereka tu. Kiban lé kong tu. Ni bang kueh yang memang lung bab. Ni bang kueh ni memang. Bèk teugang, bèk teugang dah, Pak Pres. Neukhém ni gago. Bèk teugang dah. Teuntèe, teuntèe. Ah, nyoe meunan rakan mandum. Ilôn Bang Kuwait ka geupeumang lé Pak Presiden. Ilôn baru deungoe seulapeh nyoe na nanggroe heboh, ya, cok sokongan, dukungan, support lah. Man nanggroe peue-peue udang nyan sagai udang. Ya, nanggroe peue nyan dah, man dah jak deuh Belanda peue dah cok surat nyan, surat peue gugat wah peue man tengok. Nyang ka pasti, nyang ka pasti, ya, nanggroe Papua meunyoe ka merdeka singoh nyang mendukung Aceh, nyan Maluku. Nyang dua boh ka sép. Oh, Pak Presiden ka geupeurahôb kèe, Bang Kuwait geupeurahôb, geupeugah nanggroe kayangan, nanggroe peue bumoe, nanggroe miyueb peugah. Macam dum. Ka geu-eu nyang ureueng awam, tamah keu awam. Ayah, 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 nyan Teungku Ayah, nyan keu jih, keu khém bak Pak Preh kan dari geubeudôh éh, meunyoe peugah ba deka-deka, ba geuéh geubeudôh dah juga peugah deka-deka. Jadi seumangat nyan. Jadi untuk khém. Nyan seumangat Pak Preh. Meunoe rakan mandum, droe ku nyoe ku jalan ureueng-ureueng intelek mandum, droe ku serius peugah haba. Man bak ku um sigoe, keu turi di tong ngon di top. Ya, oh, nyoe talawan jih. Nyoe ku, oh, intelek-intelek mandum jalan. Man jadi leng serius ku peugah haba. Ya, biasa lah, dalam room blah deh blah noe laén kan. Nyoe ku, oh, intelek mandum dalam, ka geupeurahôb kèe phôn kué. Nah, lanjut lah. Tasimak lom deuk, tatanyong lom deuk. Ha, lanjut lé. Oke, oke. Jadi, Pak Pres meunoe kan. Jadi, lôn tanyong bunoe konsep nyan. Kon masalah jih nyoe prang gohlom na, maksud jih ka lôn tanyong konsep kiban peue. Jadi, nyang lôn teupeue, nyoe lôn teupeue beuh. Hana lôn baca, lôn deungoe bak gob. Peucahnya ureueng peuet droe nyang droeneuh peugah nyan, nyan gara-gara konsep, meudawa konsep nyan. Nyan, di Doktor Husaini kan hanjeuet konsep lagèe Wali peugah. Wali hanjeuet, gobnyan hana, gobnyan teutap bak prinsip droe geuh. Hanjeuet lagèe Doktor Zaini peugah, Doktor Husaini peugah. Jadi sehingga peucah. Nyoe lagèe nyan. Kon nyan peucah bak gara-gara teubiet Wali dari rumoh Doktor Zaini. Mita gantoe, padahai na bahasa program nyan, hana nyan. Wali, sangat, Doktor Husaini adalah salah sidroe teman nyang sangat, peue kheun, bahagia that na sabe di samping dalam diskusi tentang Aceh. Tapi nyang peucah masalah Wali nyan adalah karena Wali ingin that-that bèk di bak rumoh syedara geuh jak peugöt peujuangan. Malèe geuh peugah. Dan teubiet lam kantô laén saboh tamita ruang, beuna kantô laén bèk meusipak-sipak ngon aneuk miet inan bak jak-jak. Ha, kadang-kadang nyoe teungoh keuneuk duek meja, ka lewat si kakak inong si padelun, ping di rhot piring, pai rhot keudroe bak iba-ba. Ka hana mangat Wali ureueng ka tuha. Nyan sinan peusoalan. Hana peusoalan karena salah ide nyan. Jadi, maka oleh sebab nyan, meunyoe masalah konsep, beutôi, ulôn ka lôn peugah bunoe. Meunyoe presiden dalam manifesto, geutanyoe langsung tatawarkan bahwa Aceh nyoe tabentuk berdasarkan kesultanan, lagèe peue nyang pernah terjadi Aceh sebagai negara kesultanan. Nyan tatawarkan bak nanggroe-nanggroe nyang tem sokong tanyoe. Bunoe lagèe geutanyoe di Kuayah, lhèe boh nanggroe adidaya nyang na hak veto, Amerika, Inggris, Jerman kan, dan padub-padub boh lom sampai Cina. Kon limong boh sagai nyang na hak veto, laén kon anggota tetap mandum. Hak veto nyang nanggroe nyan padub boh sagai kan. Jadi lhèe boh nanggroe nyan ka tateumé, berarti nyan ka leubeh meyakinkan didukung tanyoe. Tapi meunyoe tateumé nanggroe laén, nanggroe nyang secara anggota tok, rab meuseureutoh boh, ketika bertentangan ngon nanggroe lhèe boh nyan, tetap hai bi. Berarti hana rôh nanggroe kayangan, eh? Hana rôh kayangan. Jadi nyan nyang peureulèe teupeugah ngon buah. Santai, Pak Pres, lagèe bak Rumron nyoe deh, beuna lawak-lawak bacut. Jadi kan aneuk bansa watèe teungoh hana tegang lagèe Teungku Seumeubeuet na. Lagèe Teungku Seumeubeuet peugah lé lucu lagèe. Jadi tertarik kok. Jadi meunyoe tegang, jadi nyan kiban su pingan, Pak. Son manyong letter lock nyoe kiban peugah, kiban su pingan, Pak Pres. Penjelasan ron ulok-ulok bacut ureueng nyoe. Sekolah negeri kan. Luar biasa, sangat lôn apresiasi kepada Pak Presiden kan. Karena memang hana berbentur apa yang disampaikan kan. Hana, apa nan jih, politik divide et impera di sinan ketika menyampaikan. Hai nyan cara gobnyan, oh meunan ditawarkan, ngon meunan. Lagèe cara lôn meunoe, oh meunoe lôn tawarkan. Arti jih, tanyoe cuman memberikan solusi kepada aneuk bansa. Oh, meunyoe tatanyong soe nyang jak, ya harus diputuskan lé aneuk bansa kemudian, Pak Presiden. Tokoh itu dipilih sebenar jih. Tokoh itu dibentuk, ditempa. Kon lahé keudroe jih. Meunan, Pak Presiden. Terima kasih. Presiden negara nyoe ipilih lagèe Presiden Indonesia. Presiden perjuangan tu peureulèe pilih. Wali hana soe pilih. Wali na kongres wali. Presiden hana nanggroe, hana kanto, hana gaji. Kanto tan, okey. Negara tan, anggaran tan, soe nyang pilih? Nyan Ngku Robert, Bang. Ngku Robert. Okey, silakan Ngku Robert. Ya, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat malam, teman-teman. Wabarakatuh. Yo. Nyoe cukup mulia that-that nibak malam nyoe kan, Teungku Presiden jak saweue geutanyoe paih lam rumoh jaga brok Bang Kendi.